Konstrusaun estádiu foun estandar FIFA internasionál iha área Tasi Tolu sei la halakon istória no sagradu ba fatin refere. Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, Nilton Telmo Gusmão, ba jornalista Timor Post iha kuarta-feira iha loron 9, fulan Jullu tinan 2025. Nilton Gusmão konsidera opiniaun barak ne'ebé iha, liga ho desizaun governu hamutuk ho Federasaun Futeból Timor-Leste, kona-ba atu harii estádiu foun iha Tasi Tolu ne'e. Na'in ba kompañia Eto ne'e rekoñese, Tasi Tolu ne'e fatin istóriku no sagradu, maibé la signifika abandona de'it, maibé presiza halo konstrusaun ruma, entaun sira propoin ideia hodi harii estádiu foun ho nivel internasionál ne'e, hodi dignifika duni istória ne'ebé Tasi Tolu iha. Ha'u hatene, iha opiniaun barak husi komunidade balun em relasaun ba desizaun sobre harii estádiu iha Tasi Tolu. Maibé desizaun ida atu hanoin harii estádiu iha Tasi Tolu ne'e, ne'e la'ós desizaun Federasaun Futeból Timor-Leste nian de'it. Ami propoin ideia ne'e ba Konsellu de Ministru, i Konsellu de Ministru, iha reuniaun Konsellu de Ministru nian, apresia projetu ne'ebé ami aprezenta. Loos duni, estádiu ne'ebé ami aprezenta, ami hanoin harii iha Tasi Tolu, rai ida Tasi Tolu, tanba rai estádiu ne'ebé disponivel, maka ho dimensaun ne'ebé boot, maka iha Tasi Tolu de'it. Iha ema balun ko'alia kona-ba fatin ne'e fatin istóriku, ema balun dehan fatin ne'e fatin sagradu, por aí fora. Loos duni, ita hatene dehan fatin ne'e fatin istóriku, ita mós hatene katak fatin ne'e fatin sagradu. Maibé, ha'u fiar katak ita harii estádiu ida ne'ebá la halakon istória. I ha'u mós fiar katak se ita harii estádiu ida ne'ebá, sei la hamenus fatin ne'e nia sagradu. Tanba duni fatin ne'e istóriku ho sagradu, maka ita hanoin dehan ita labele abandona de'it rai ne'e hanesan na'in la iha. Tanba ne'e maka ita propoin ideia ne'e, hodi harii infraestrutura ida ne'ebé infraestrutura Timor nian, la'ós Federasaun Futeból Timor-Leste nian. Ita harii atu bele dignifika duni istória ne'ebé iha rai Tasi Tolu ne'e. Istória ita ko'alia liu ba relasaun ho restaurasaun independénsia 2002, ne'ebé halo iha ne'ebá. Tanba ne'e maka ita iha dezeñu estádiu ne'e nian, ita prepara rotunda ida, rezerva rotunda boot ida iha estádiu ne'e oin, atu bele koloka fila fali bandeira rin ida iha ne'ebá, hodi bele tau hikas fila fali istória 2002 nia restaurasaun iha ne'ebá. Maibé se ita tau bandeira rin ida de'it, ita haree rai mamuk ida. Se ita iha mós infraestrutura ida ne'ebé sei fó espasu ba ita-nia foin-sa'e sira hodi bele halo atividade desportu, ha'u la hatene nia sala ne'e ne'ebé. I jogadores sira ne'ebé sei bá joga iha ne'ebá, ema sira-ne'e mós sarani. Infraestrutura ne'ebé ita hanoin atu harii iha ne'ebá, la'ós serve de'it para atu halo futeból. Maibé mós bele utiliza ba atividades kulturais ruma, bele mós utiliza ba atividades selebrasaun misa ruma, se no kazu presiza. Ita dehan tanba estádiu ne'e iha nia bankada, iha fatin tuur, se aban-bainrua ita selebra serimónia ruma iha ne'ebá, komunidade ne'ebé partisipa bele tuur ho di'ak, iha maun nia okos. Ita fó dignidade ba ita-nia ema. Tanba ne'e ha'u la haree katak infraestrutura ne'ebé ita harii Tasi Tolu ne'e, ita sei halakon istória ruma iha ne'ebá, ou ita sei hamenus rai ninia sagradu. Se ita la harii buat ruma iha ne'ebá mós, ita haree rai ne'e hanesan rai abandonadu ida. Ha'u? Sin, entaun signifika katak Tanba istória ko'alia liu kona-ba restaurasaun independénsia iha tinan 2002, entaun iha dezeñu estádiu ne'e, sira mós prepara rotunda ida, atu bele koloka fila fali bandeira rin ida iha ne'ebá, hodi bele tau fila fali istória ida-ne'e. Nilton Gusmão espera prosesu asina akordu ba projetu ida-ne'e bele akontese iha tempu badak. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.